Олох сайдыытын тутуу аныгылыы моһуоннаах буолуохтаах. Ол быһыытынан республика киин куоратын тутуулара сонун бырайыагынан оҥоһуллуохтаахтар. Бу өттүгэр туох ханнык үлэ барар? Сиһилии Екатерина Аммосова. Билиҥҥи өйдөбүлгэ дьүөрэлэһэр Дьокуускай куорат генеральнай былаана 1939 сыллаахха оҥоһуллан турар. Оччолорго архитекторынан Иван Смольков үлэлиирэ. Күн-дьыл ааһан, тутуу докумуона 1959, 85 уонна бүтэһигин 2011 сыллаахха уларыйбыта. Итиэннэ быйыл саҥардыллыахтаах. Маныаха биир сүүрбэччэ сылы нөҥүөлээтэххэ, Дьокуускай эргийэр киинэ Күөх Хонуу диэки түстэнэрэ сабаҕаланар. Биһи центрбыт куорат центра да. Кирова уулусса, Амосова уулусса уонна титугунан бүтэр дии, старый куоратынан бүтэр дии, өрүс диэки. Онтон инник ити именно общественно-деловая часть өрүскэ таххара болар, иннен трехни ба общественный объекттар таххытылар. Вот. Онтон тулата уже, конечно же, именно жилой кварталлар, ити 203 квартал курдук. Онон сайдыыны кытта тэҥҥэ үктэһэн ураты тупсаҕай оҥоһуулаах кэккэ тутуу былааннанар. Ити иһигэр дьыалабыай тэрээһини көрсүһүүнү ыытарга аналлаах Конгресс киин торумнаммыт. Тутуу Сайсары күөл диэки дьэндэйиэхтээх. Эмиэ ол эҥэр Олоҥхо дойдута бырайыак олоххо киириэхтээх. Бизнес-центр диэн административно-производственное здание. Технопарка медицинскэй институт үөрэнэр корпустара, студеннар уопсай дьиэлэрэ, сынньалаҥ паарката, онтон да атын тутуулар 47 гектар иэннээх сиргэ кэккэлиэхтээхтэр. Якут Агропромпроект тэрилтэ улахан үлэтин Виктория Грасси итальянскай хампаанньалыын кыттыһан толкуйдаабыта. Аан дойду практикатар архитектурный проекттар комплексын тутулаллар. Раз тутан киирэн барыханан. А если кусками тутар буолхан, это туох да выгодная хуоха. Это кини бу проекттан, бу идеяттан астын туох да хаалыы суоҕа. Республика киин куоратын генеральнай былааныгар урукку тутуулары саҥалыы тыыннаан уларытан биэрии эмиэ киирэр. Холобура, үгүс кэлиилээх-барыылаах автовокзалы арыый тэйиччи аэропорт диэки көһөрүөххэ сөп диэн этиллэр. Онтон Орджоникидзе болуоссата тупсаҕайдык саҥардыллыахтаах. Билигин киин түһүлгэ саҥа бырайыагын оҥорууга куонкурус биллэриллэн, сонун көрүүлэри ырыталлар. Благоустройство вопроһа буолбакка, именно Орджоникидзе площадь тула турар дьиэлэрэ хайдах архитектуралаах буолуохтаахтарын оннук задача туруордубут. Ол конкурспут бу уже буйга биллиэҕэ результаттара. Түөрт үйэ анараа өттүттэн дьон-сэргэ төбүрүөннээн олохсуйбут ытык сирэ ити курдук олох хаамыытынан сайдан, киэркэйэн иһиэхтээх. Онтон чугастааҕы былааны ыллахха, быйыл аныгылыы оҥоһуулаах 12 социальнай объект тутуллуохтаах. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Андрей Асекритов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.